Ro Domingo it Lukay hay ika-6 nga Domingo it Kuaresma antes ro Paskwa it pagkabanhaw ni Cristo. Makaron nga adlaw ginadumdom it mga Kristiyano ro pagsueod ni Jesu-Cristo sa Jerusalem, bag-o ro anang Kalbaryo, ro patimaan it pag-umpisa it Mahal na Araw. Base sa Ebanghelyo, bag-o nag-adto sa Jerusalem si Jesus, nag-adto raya sa Bethany ag Bethphage, ag nagsaeo kaibahan si Lazaro. Ro mga igmanghod kara nga sanday Maria ag Marta sa isaeang kaihapon. Samtang nagakaon, nagmando raya sa anang disipulo nga buhian ro sambilog nga buriko ag hambaeon nga raya ro mando it Dios. Ro nasambit nga buriko ukon donkey hay uwa pa it may nakasakay, bisan sambilog ag anang gingamit pasueod it Jerusalem. Nakasueat man sa Biblia nga sa pag-agi ni Cristo hay gin-abi-abi raya it maabo nga mga tawo pinaagi sa paglatag it andang kapa ag balabal sa daeanon ag kaman naman ro mga maisot nga tangkay it puno. Kada Domingo it Lukay, maabo nga mga Kristiyano ro nagahimo it mga krus nga himo sa palaspas o mga gindekorahan ag ginbendisyonan nga mga dahon it palma ag pinaagi sa pagsimba. Raya man nga adlaw hay ginatawag man nga Domingo de Ramos. Makaron nga adlaw hay maabo man ro mga nagabaligya it mga palaspas nga sangka importante nga gamit nga pagadaehon sa simbahan. Ro palaspas hay himo sa tangkay ag dahon it niyog nga ginhimo sa nagkasari-sari nga disenyo kaparehas it krus ag arko. Sa mga lugar nga uwa it sangkuruti nga tanom nga palma, hay nagagamit it mga alternatibong tanom para sa palaspas. Makaron nga adlaw hay daea it mga deboto ro mga palaspas ukon lukay sa mga simbahan. Sa mando it pari hay dueongan nanda nga pagabatakon ag igawagayway ro mga raya. Ro nasambit nga buhaton hay nagakrear it matsa masiliw nga tunog it hangin, nga ginapatihan nga sambilog nga pamaagi para matabog ro mga maeain nga espiritu. Ro pari hay magalibot sa mga tawo para mabendisyonan gamit ro balaan nga tubi ro mga lukay it mga deboto. Pag-uli sa andang mga baeay, hay ginakabit it mga tawo ro benditado nga mga lukay sa andang mga puwertahan it andang mga baeay para maprotektahan ro andang mga pamilya sa mga kaeainan. Magapabilin raya nga nakakabit sa baeay hasta sa pag-abot it adlaw it mga lukay sa masunod nga dag-on. Raya nga pinanid it istorya may kaantanan sa Domingo de Ramos ukon Adlaw it Lukay hay ginpahaom it Newsroom ag Research Department it Bombo Radyo Kalibo. Raya man si Bombo Darwin Tapayan para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!